Ajerurese che ñembo'e'ỹvape David Galeano Olivera-pe tañanemoirũ ha hendive upe Jesucristo voi ohejava'ekue ñandéve ñemongetarã ñande Ru Guasu ndive ñamoañete ko'ag̃aite. Péicharã ñañembo'emi ñande Ru marangatúpe. Ore Ru, yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra, ta ore añuãmba ne mborayhu. Tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvága peguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, roheja reiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive. Aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme ha orepe'a opa mba'e vaígui. Taupéicha. Padre Nuestro guaraníme. Taupéicha, taupéicha, taupéicha.